Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין כ', סעיף א'. בעז השם יתברך היינט גייט מען זיך מיטכאפן מיט די עולם. So וואס גייט מען רעדן? מ'רעדט אזוי וועגן אויסקוועטשן פירות. אויסקוועטשן פירות איז זייער ענליך צו די זאכן וואס מ'האט שוין געלערנט די לעצטע שטיק צייט. אבער אביסל מיט א נייע twist. So מ'גייט וועגן בורר. בורר מיינט איך האב פאפיטעס. די גוטע חלק מיט נישט גוטע חלק, איך ווארף אוועק די נישט גוטע, יא גוטע, ס'איז אויסגעמישט, אז אויב ס'איז א קליפה, און וויאזוי קען איך עס אראפנעמען, איך נעם ארויס די אינעווייניגסטע חלק, איך נעם ארויס די גאנצע עסן, דאס הייסט בורר, דאס אמאל בורר איז מותר, איך קען נישט צוקומען, די אלע דינים וואס איז דא. דערנאך איז דא א איסור פון מפרק, מפרק איז איך נעם ארויס עפעס פון אינעווענדיג, דאס איז א תולדה פון דש, און some פלעצער וועט מען עס רופן סחיטה, אזוי ווי ס'שטייט דא דיני סחיטה בשבת, דאס איז א ס'גייט דאס איז מפרק, א תולדה פון דש, וואס איז די איסור? די איסור איז ווען דו האסט א עסן, let's say האסט א א טרויב, האסט טרויבן, דו קוועטשט אויס די טרויבן, נעמסט ארויס די די וואסער, די טרינק, פון א אוכל. סאו דו מאכסט פון א אוכל מאכסטו עפעס א טרינק, סאו דו נעמסט ארויס א טרינק פון דעם. Orange juice. Orange juice פון orange. איז פארוואס האב איך געזאגט טאקע טרויבן? ווייל טרויבן מיט מיט oil זענען די צוויי זאכן וואס דאס איז מן התורה. קען זיין אנדערע זאכן אויך, אבער דאס איז די עיקר זאך וואס איז מן התורה, און דאס איז אסור, גייט זיין די ערגסטע דרגה, ס'הייסט די הארבסטע דרגה, אפילו לאמיר זאגן וואס וועט געשען אז ס'קומט פון זיך אליין, אדער let's say א מענטש האט אפגעשניטן פון די בוים ווייל ער וויל עס עסן, נישט ווייל ער וויל מאכן פון דעם דזשוס, אפילו אזוי גייט זיין גזירות, מ'גייט אלעס מחמיר זיין אויף דעם, זייער חומרה'דיג. די next דרגה איז, גייט די גייט שטיין דא, תותים ורימונים, תותים ורימונים איז א זאך וואס איז in between, מענטשן קוועטשן עס אויס, מענטשן קוועטשן עס נישט אויס, יא, pomegranates מיט מיט תותים, תותים, all types of cherries, איך ווייס אזעלכע berries, strawberries וכו' וכו'. So, דאס איז די צווייטע דרגה, נאכדעם איז דא זאכן וואס, און דעמאלט דארט גייט זיין, מ'גייט זען ס'איז דא א נפקא מינה פארוואס האסטו אראפגענומען, האסט אפגענומען פאר עסן, האסטו גענומען פאר נישט פאר עסן, און דארט גייט דן זיין יעדעס מאל אויף משקין שזבו, ס'הייסט וואס איז גערינען לעצטער פון זיך אליין, און ס'איז ווערן נוגע פאר fruit salads, אז א מענטש מאכט א fruit salad קומט ארויס אזא וואסער, א טרינק פון זיך אליין, און נאכדעם איז דא אנדערע פירות וואס וואלט געדארפט זיין מותר, און נאכדעם גייט שטיין אז אויב די דרך איז אין די פלאץ, מ'וועט שוין זעהן אלע דינים אין דעם, ווען מענטשן טרינקען, מאכט קוועטשן עס יא אויס, ווי למשל יעצט orange juice אין אונזער געגנט איז מענטשן קוועטשן עס אויס, ממילא די orange juice האט האבן א אנדערע דין און זיין מער חומר'דיג. So let's start first די מחבר, נאכדעם גייען צו די רמ"א. זאגט די הייליגע מחבר, זית וענבים, איילבירטן מיט טרויבן, אסור לסכן, טארסט נישט אויסקוועטשן. ואם יצא מעצמן, אפילו עס איז ארויס פון זיך אליין, אסורין איז אסור, אפילו לא היו עומדין אלא לאכילה, אפילו עס איז נישט געשטאנען נאר צו עסן, איז די דין איז אויכעט, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן די די טרויבן, די גאנצע וויינגארטן וואס וואקסט דא טרויבן, די טרויבן איז געמאכט צו עסן, אפילו אזוי טארסטו עס נישט אויסקוועטשן, און אפילו עס איז גערינען פון זיך אליין פון דעם, וועט זיין אסור. יא, so I heard that in some places מ'איז מחמיר אז די מענטשן וואס נעמען אראפ די טרויבן פון די בוים זאלן זיין א איד, ווייל ביי די פלעץ ווי מ'מאכט וויין, פארוואס? ווייל מ'לייגט אריין אזוי סאך ס'איז די heaviness קוועטשט עס, ס'קומט פאקן צו זיין וויין, so דאס הייסט אויך אזא וויין. Okay, אקעי, דאס איז נאר מאמר המוסגר, קומט נישט ממש אריין דא. תותים ורימונים, זאכן וואס איז נישט, יא, דאס איז נישט 100% אזוי ווי זית וענבים, ס'איז אביסל א שוואכערע דרגה, איז דאס הייסט ווייל נישט יעדע איינער, ס'איז נישט געמאכט פאר דעם, איז אסור לסכתן, טאר עס נישט אויסקוועטשן, ואם יצא מעצמן, אויב ס'איז ארויס זיך אליין, let's say האסט געשניטן אדער ס'האט זיך צוקוועטשט, ס'איז ארויס זיך אליין, ער האט זיך ווענדן, אין עומדין לאכילה, אויב די תותים ורימונים, די pomegranates איז געמאכט געווארן צו עסן, מותר, איז עס מותר. אם עמדן למשקין, אויב ס'איז געמאכט געווארן אויסצוקוועטשן צו באקומען משקה, אסור איז אסור אפילו פון זיך אליין, פארוואס? און אפילו קען זיין אז מ'וועט שוין זען צו ער האט יא אינזין צו נישט אינזין, איז אויך אסור אפשר, פארוואס? וויבאלד ס'איז א גזירה עס איז אויסקוועטשן, מ'וועט שוין זען. שאר כל הפירות מותר לסכתן, אנדערע פירות איז מיט קען מען יא אויסקוועטשן, און מ'וועט ווארטן א מינוט וואס איז הלכה למעשה וואס די רמ"א זאגט, let's first finish די משנה ברורה דא. אסור לסכתן, והסוכתן חייב משום מפרק, יא ס'קטן א', ווייל ס'איז א פראבלעם פון מפרק, דהוא תולדה דדש, ועיין לעיל סימן רנ"ב, דשם נתבאר לענין טעינת הכורעים בעוד יום על זית וענבים, ועיין שם אשכסה משנה ברורה סעיף קטן מ"ב, דארט וואס איז א מעשה let's say א מענטש פאקט אריין. אמאל געווען אזא big beam, א מענטש האט געהאט א גרויסע beam, און אונטער די beam האט ער געלייגט olives, יא? און אזוי האט זיך צוקוועטשט, און אסאך מאל א מענטש קען אריינלייגן אונטער די beam, די heavy beam, האט ער ארויפגעלייגט זייער אסאך זיתים ערב שבת, ארויפגעלייגט זיין beam און אוועקגעגאנגען. so דארט שטייט אז א מלאכה וואס געשענט פון זיך אליין אינמיטן שבת, דאס איז דאס איז געווענליך נישט אזא איסור, that's usually. ס'דא א מחלוקת שוין בית שמאי בית הלל אין די משנה, בקיצור. אסורים, וואס איז געשטאנען דא אסורים? אסורים איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב ס'איז אליין ארויס פון זיך אליין, פון זיתים וענבים, וואס דאס איז די שפיץ דרגה פון אויסקוועטשן זאכן, איז עס אסור, פארוואס? א גזירה שמא יבא לסוחטו לכתחילה, כ'האב מורא עס גיין קוועטשן. אלא לאכילה, איז געשטאנען דא אזוי, אז זית וענבים אפילו עס איז נאר געמאכט געווארן נאר צו עסן, דו האסט אראפגענומען, ס'שטייט נאר נאר פאר דעם, אפילו אזוי וועט זיין אסור. דהיינו שקיצן לאכילה, ער האט עס גענומען פאר עסן, והטעם דכיון דרובן לסחיטה קיימי, ווייל רוב טרויבן איז געמאכט געווארן פאר סחיטה, ניחא ליה בהמשקה שזבו ושמא ימלך עליהם לסחיטה. גראדע, יעצט איך ווייס נישט וועלכע מען מאכט נארמאלע grape juice, נישט הונדערט פראצענט זיכער אבער איך מיין אזוי, אז רוב grapes וואס מען נוצט פאר וויין און grape juice are usually different type of grapes, נישט ממש די same type of grapes וואס אונז עסן. Not the same thing. אבער אפילו אזוי, דאכט זיך אז מ'מאכט נישט קיין נפקא מינה, אלס גייט אריין די זעלבע דין, אז ס'הייסט איין זאך, יעדער נוצט oranges, מ'וועט רעדן פון oranges, און לאמיר זאגן היינט, זאגן היינט איז orange, מ'נישט מאכן קיין נפקא מינה פון juice oranges מיט אנדערע oranges. בעצם קען א מענטש פרעגן א קשיא פארוואס טאקע נישט, אבער דאכט זיך אזוי איז די אנגענומענע זאך. אסור לסוחטן, א מענטש קוועטשט עס אויס. אסור לסוחטן, א מענטש טאר נישט אויסקוועטשן, איז געשטאנען דא, א מענטש טאר נישט אויסקוועטשן תותים ורימונים. אסור לסוחטן, אפשר, אפשר ס'דא מהו עומדין לאכילה, אפילו נארמאל, די, די תותים ורימונים זענען יא געמאכט נארמאל צו עסן, הואיל וקצת בני אדם סוחטין אותן כזית וענבים, אסרו רבנן אטו זית וענבים, ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס נוצן דאס פאר טרינקען, האט מען זיי גע'אסר'ט אטו זית וענבים, לאכילה, וואס איז געשטאנען דא לאכילה? עס איז געשטאנען אזוי, אויב ס'איז עומדין לאכילה, אויב ס'איז ארויס פון זיך אליין, נישט ער האט עס אויסגעקוועטשט, אויסגעקוועטשט טאר מען גארנישט, אבער אויב ס'איז ארויס פון זיך אליין, איז די דין איז אז מותר, אויב ס'איז געמאכט געווארן פאר אכילה איז מותר צו עסן, צו טרינקען, דלא ניחא ליה במה שזבו, אויב ער טוט עס פאר עסן, איז נישט געשמאק פאר אים, ער וויל עס נישט אויסקוועטשן, וליכא למגזר שמא יסחוט, ואם לא נתכוון בעת קיבוצו לא לאכילה ולא למשקה, רק סתמא, אסור, אויב בשעת ער האט אראפגענומען האט ער גארנישט געטראכט, טענה'ט ער איז אסור, דכדעומדין למשקה דמי כל זמן שלא קיבצן לאכילה, די אלע זאכן איז ווילאנג עס איז נישט געטראכט בפירוש פאר עסן, היי קוק איך עס אן האסט געטראכט פאר טרינקען. מותר לסוחטן איז געשטאנען דא אזוי אז אויב אז שאר פירות, אנטשולדיגט, ס'גייט ארויף נעקסטע דין, שאר פירות, אנדערע פירות איז די דין איז אז איך מעג עס גיין אפילו אויסקוועטשן, נישט נאר אויב ס'רינט ארויס זיך אליין איז איז אויב ס'עומדין לאכילה אזוי ווי ביי תותים ורימונים, נאר נאך מער דו קענסט גיין אויסקוועטשן, משום דעומדין לאכילה וליכא דבעי ליה למשקה דאין שם משקה על היוצא מהם והוי כמפריד אוכל מאוכל, אה דאס איז די ווארט, און בעצם דאס איז די ווארט וואס מ'גייט נאכדעם אפאר מאל א ענדליכע ווארט, אזוי מ'האט שוין אויסגעשמועסט. ווען דו קוועטשט אויס א זאך וואס איז געמאכט צו עסן, קוועטשט דו אויס די דזשוס פון דעם, קוק איך עס נישט אן האסט געטוישט עפעס. די איסור איז ווען דו מאכסט פון א אוכל, קוועטשט אויס און מאכסט פון דעם א משקה, מה שאין כן עפעס איז געמאכט געווארן צו עסן, אפילו האסט עס אויסגעקוועטשט, הייסט עס נאך אלץ כאילו האסט ארויסגענומען א אוכל פון א אוכל, נישט מ'גייט שפעטער האבן אין איינע פון די סעיפים, מארגן אדער צוויי טעג ארום, אז מ'קוועטשט אויס עפעס אריין צו א אנדערע עסן גלייך, right? איז דא די ווארט, וויבאלד די גלייך גייט אריין א אנדערע עסן, האט עס נישט קיין דין ווי א אויך א משקה פון א אוכל, ס'האט א דין א אוכל צו א אוכל, און מ'גייט האט לערנען נאכאמאל אזא מין זאך אויך. ואף דהוא חשוב עליהם בזכותו למשקה בטל דעתו אצל כל אדם. שוין. so, ווען א מענטש פרעגט למעשה, okay, למעשה קען א מענטש, קען א מענטש אויפשניידן fruit צו מאכן מיט דעם א salad? יעצט אויב ס'גייט רינען פון פון זיין טרויבן, let's say ער לייגט אריין טרויבן אין דעם, אזוי מאכט עס ערב שבת, okay ערב שבת, ערב שבת, וואס אויב ער מאכט עס אין שבת? הא? גייט זיכער רינען? לכאורה איז א פסיק רישא, ס'גייט זיכער געשען, מעג מען צו מעג מען נישט? so, ס'איז נישט אזא פשוט, די קשיא איז בעסער ווי די וואס איך האב די תירוץ, די תירוץ איז אסאך וואס ענטפערן אז ס'ווערט בטל, אינו מכוון. אבער די פראבלעם איז אז ס'איז א פסיק רישא, און די פראבלעם איז נישט נאר אויף די וואסער, דאס הייסט איך קען זאגן איך קען אויסגיסן די וואסער, אבער דא אפשר א פראבלעם אפילו פון מוקצה און די אלע פראבלעמען אז די גייסט ברענגען דא עפעס גייט זיין אסור. so ס'דא שמירת שבת חסר מיין איך זאגט אז ס'ווערט בטל און אינו מחשיבו אזעלכע סברות, למעשה טוט עס די עולם, אבער איך קען מענטשן וואס זאלטן וואס זענען מחמיר אויף זיך, ווייל די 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 קשיא איז maybe אביסל בעסער. זאגט די הייליגע ווייטער, מקום שנהגו, פלעצער ווי מען פירט זיך, לסחוט את הפירות לשתות מימיו, מחמת צמא ותענוג. דינו כטיטוף און רימונים. א מענטש, let's say א orange juice, oranges, היינטיגע צייטן orange juice, apples, און could be even grapefruit juice, okay, די אלע זאכן ווערט שוין נארמאל, grapefruit juice איז אזא in between שוין, יא, דאס איז gray area ווי מען זאגט שוין, אבער די שאלה איז וואס צו דאס גייט שוין אריין אין די דרגה אז ס'איז שוין נארמאל. אין ספר מתנת אברהם פון ר' אברהם שפיצער, סקווערער דיין דא, ער נעמט אן אז ס'איז חומר, חומרה'דיג אויף אפילו grapefruit juice, אז די אלע זאכן הייסט שוין נארמאל. סאו שטייט אזוי, פלעצער ווי ס'ווערט נארמאל אויסצוקוועטשן געוויסע פירות, ווייל א קוועטשט עס אויס ווייל א מענטש איז דארשטיג, אדער ער האט עס הנאה פון דעם, האט א דין אזוי ווי טיטום ורימונים, און די דין איז אזוי ווי מ'האט שוין געזען, אז ער טאר עס נישט אויסקוועטשן, אויב ס'קומט ארויס זיך אליין ווענדט זיך צו ער האט עס אראפגענומען פאר עסן, אדער ער האט עס אראפגענומען צו טרינקען. אבער אבל אם נהגו לסחטו לרפואה, לבד, אין לחוש, אויב ס'איז נאר געמאכט פאר רפואה, רפואה הייסט נישט מאכט פון דעם א טרינק, איך ווייס מענטשן האבן אנגעפאנגען צו מאכן איך ווייס weird דאס מיט יענץ all these weird, הא? lemon juice. So lemon juice דארף מען ווארטן אביסל, lemon juice א גאנצע סי פאר דעם. יא, מ'דארף מ'דארף יא, so let's not כאפ הייסע לאקשן before I make I might make a mistake also וואס איז מיט lemon juice, א גאנצע סיבוב מיט די לסחוט לימאניש, מ'דארף זען וואס ווען און יא. so אבער בעצם די געדאנק וואלסטו געדארפט זיין גערעכט, יא? so די די זאך איז אז א זאך let's say וואס איז נישט נארמאל, let's say someone gonna start אויסצוקוועטשן melon, א watermelon אפשר שוין יא דא, אפשר לייגט מען עס אריין אין shakes כ'ווייס נישט, אבער not normal צו מאכן דזשוס פון דעם, right? so די זאך איז נישט נארמאל, אדער any any weird זאך, כ'ווייס any type of health nut, גייסט אריין health food store מ'לייגט אריין זאכן און sometimes it's not so געשמאק, אז ס'איז געשמאק איז געשמאק, מענטשן טוען עס, אבער ער לייגט אריין ווייס נישט וואס, all these weird נאמען, הא? ginger, שוין, נישט really געשמאק, טוס עס פאר health, אפילו דאס ווערט, דאס הייסט נישט נארמאל, דארפסט טרינקען, מאכן נארמאל פאר א טרינק. so לאמיר ערשט לערנען דא משנה ברורה just in case if די עולם קומט דא אן אין צייט. במקום שנהגו, משמע דבאותו מקום, יענע פלאץ, אסור. ער זאגט יענע פלאץ ווי ס'איז ווי מ'פירט זיך let's say orange juice, orange juice אויסצוקוועטשן איז די orange juice אסור. טארסט נישט אויסקוועטשן די orange juice. משמע דבאותו מקום אסור ובשאר מקומות, די אנדערע פלעצער שרי איז מותר. אך אם דרך להוליך המשקה של פירות ממקום למקום אסור בכל העולם. אויב let's say orange juice, אפשר טוט מען עס נאר בעיקר let's say אין פלארידע, אבער מ'שיקט עס ארום איבעראל, Tropicana delivers all over the place, עט עס זיין אסור. וכל זה היא לדעת הרמ"א, דאס איז דווקא נאר לויט די רמ"א. אבל המגן אברהם הניח בענין זה מסקנתו, דאם נודע לנו באיזה מקום נוהגין לסחטו למשקה, אויב איך ווייס א פלאץ וואס אין די פלאץ קוועטשט מען עס אויס למשקה, ואפילו נוהגין בזה, היא רק מקצת בני אדם, נישט די גאנצע שטאט טוט, נישט גאנץ פלארידע טוט אזוי, מחמת שיש להם פירות הרבה, ולא עיר שלימה, נאר די בעל הבית פון Sunken's דארט, ער האט געשמאקע oranges מילא טוט ער עס, אבער די גאנצע וועלט האט נישט גענוג oranges מילא טוט מען עס נישט, איז אסור מחמת זה לסחוט בכל מקום, טאר מען לויט דעם אפילו נישט אין די גאנצע וועלט, יעדע פלאץ, וכן כתבו כמה אחרונים, עוד כתב המגן אברהם, דווקא בענין שאם היה לכל העולם, דווקא אויב די גאנצע וועלט וואלט עס געהאט, פירות הרבה כאלו היו סוחטין, ווען זיי וואלטן געהאט אזוי סאך פירות וואלטן זיי עס אויך געטון, אבל בלאו הכי אמרינן דבטל דעתיה ואין ביאור הלכה מה שכתבנו מזה. so וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט אז עס איז דא צוויי שיטות. דער רמ"א טענה'ט אז אויב אין די פלאץ איז עס נארמאל, איז אין די פלאץ, אויב יעדע איינער טוט עס, איז אין די פלאץ אסור, אויב די דרך צו שיקן איבעראל איז איבעראל אסור. דער רמ"א האלט ניין. דער רמ"א האלט אפילו נאר א חלק פון די מענטשן איז נארמאל אויסצוקוועטשן, ע די חברה אין די פלאץ דארף עס זיין, און אויב יעדער וואלט עס געהאט וואלט יעדער נישט, אויב יעדער וואלט געהאט לעצט אזוי סאך פון די פרוכט וואלט עס יעדער אויסגעקוועטשט, און די דין איז אז ס'איז אסור. so ס'קומט אויס, זאגט די ביאור הלכה אזוי, ס'איז דא צוויי חומרות, הערסט ר' בנציון, ס'איז דא צוויי חומרות דא, ס'איז דא א חומרא פון ביידע, און די ביאור הלכה פסק'נט ווי ביידע חומרות. אויב אין די פלאץ איז עס נארמאל, אפילו די גאנצע וועלט וואלט עס נישט געטון, דארף מען מחמיר זיין מיט די רמ"א. און אפילו נאר א חלק פון די שטאט נוצט עס, דארף, און ווען יעדער וואלט עס געהאט וואלט מען עס אויך געטון, דאס דארף מען מחמיר זיין אזוי ווי די מגן אברהם. והני אגסין, די, כ'מיין אז ס'מיינט pear, שקורין ברנס, בלשון אשכנז, אסור לסוחטן טאר מען נישט אויסקוועטשן מפני שמדינת אשכנז נוהגין לסוחטן למשקה, מען קוועטשט אויס די pears צו מאכן פון דעם א משקה, ואפשר שאם היו לכל העולם אויב יעדער וואלט עס געהאט הרבה היו גם כן סוחטין, אבל פירות שאין דרך כלל לסוחטן בשום מקום, מותר לסוחטן אפילו למשקה, אויב די דרך איז נישט אין אסאך פלעצער נישט, איז מותר מעג מען עס אויסקוועטשן. ודעת הב"ח, דאס איז א גרויסע חומרא, שאסור לסחוט שום פרי, טאר נישט אויסקוועטשן קיין שום פירות, אלא אם כוונתו רק למתק הפרי, ס'הייסט אמאל א מענטש וויל מאכן זיסע פירות קוועטשט ער עס אויס, אבער סתם אזוי טוט עס נישט, אבל למימיו, אבער צו טרינקען די, ווילסט בפירוש אויסקוועטשן צו טרינקען, האלט דער ב"ח אז מ'טאר קיינמאל נישט, וכתב שכן נהג המנהג, אזוי האט מען זיך געפירט, ווייסט ווי די ב"ח האט געוואוינט? ער איז געווען דער רב אין בעלז. so אין בעלז האט מען זיך געפירט, הא? קען זיין, כ'ווייס נישט, יא, יא, ווייל כ'מיין מ'האט אים נישט געזען לערנען ביינאכט, בעיקר, בעצם מ'האט נישט געלערנט ביינאכט, מ'האט נישט געגעבן גענוג געלט, נישט געהאט קיין געלט, עס איז געלערנט ביינאכט נאר נישט מיט קיין לעכט, ווייל זיי האבן נישט געגעבן גענוג געלט צו האלטן לעכט אפן, ועיין ביאור הלכה שביין דמדינה אין להחמיר בזה, אם לא במקום שנהגו להחמיר אין להקל, דעת המגן אברהם דעת המגן אברהם וכמה אחרונים. ואפילו במקום שנהגו להחמיר בשאר פירות, א פלאץ ווי מ'איז מחמיר ביי אנדערע פירות היינו דווקא שסוחטו לשם משקה, א פלאץ ווי מ'קוועטשט עס אויס צו טרינקען די משקה, קען מען מחמיר זיין אויף דעם אויף דעם ב"ח. ס'הייסט אפילו איינער וואס איז מחמיר דארף דווקא דווקא א פלאץ ווי מ'טרינקט עס א משקה. אף שסוחטו בכלי לטבל בו המאכל, שטייט דא א ריזיגע חידוש. אבער אויב דו קוועטשט עס אריין צו מאכן א dip, כ'ווייס עס מאכן דא grapefruit juice dip, שרי, דלא מיקרי משקה בזה. ובזית וענבים אסור, הא? בזית וענבים דאס איז די שפיץ דרגה פון א טרינק, אסור אף באופן זה. און דא אויפן זייט שטייט דא א וויכטיגע זאך, אז דא א נפקא מינה צו וואס פאר א גזירה, ס'הייסט, שפעטער זעט מען אז אויב א מענטש גיסט עס אריין גלייך אין א עסן איז מותר, גיס אריין א טעלער כדי צו לייגן אין א עסן דאס איז אסור. אבער דא, וויבאלד איך גיי עס בלייבן אין דעם, איז דא א מיט היתר נאר אויף זאכן וואס איז נישט זיתים וענבים. לאמיר נאר ענדיגן נאך איינס, דינו כתותים ורימונים. איז געשטאנען דא אז אויב איך מאך עס צו טרינקען עט האבן א דין ווי תותים ורימונים ותפוח כהיום גם כן דינו כתותים ורימונים דיש מקום שנהגו לסחוט מהם הרבה וועגן דעם הייסט עס שוין א דין אזוי ווי תותים ורימונים אך אם התפוח מבושל וסוחטו שיצא ממנו א מענטש אז ער cooked apple און ער קוועטשט אויס די cooked apple וויבאלד ער וויל ער וויל ארויס נעמען די עפל פון inside שרי איז מותר פארוואס דהא סוחט כל האוכל ממנו אזוי ווי מען האט אנגעהויבן ווען דו קוועטשט אויס נעמסט ארויס די גאנצע עסן דאס איז נישט קיין איסור, די איסור ווען דו נעמסט מאכסט פון א אוכל מאכסטו א משקה, אבער דא ווען דו קוועטשט אויס די cooked apple, baked apple, נעמסט עס ארויס, וואס געשען? די גאנצע עפל קומט ארויס, נעמסט נישט ארויס קיין משקה פון א אוכל, ממילא איז נישט דא קיין איסור. שוין, מארגן וועט שוין גיין ווייטער צו מען קען אויס suck ן א טראפ אדער אריינלייגן די picture אזוי ווי אריינלייגן א straw אפשר אין די orange און ארויסצונעמען די orange juice.